Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoos, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhawm, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab quote dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo os tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube, nej pom kuv li no lub sij hawm no yog lub 7 hli ntuj hnub vas thib 10 lawm na. Hnub tim 10 lub 7 hli os, ces kuv los nrog nej sawv daws tham me ntsis txog cov teeb meem thiab xwm txheej nyob rau hauv lub ntiaj teb no na. Nyob rau lub ntiaj teb no ces kuv mus tham me ntsis txog lub teb chaws Ntsau Ntsia. Ntsau Ntsia no mas nws tawm nyob rau hauv xov xwm rau peb puag xyoo 2008 thaum lawv qhib kis las Olympic nyob rau Pas Kis ntawd, ces Russia mus tua lawv na. Ces yog li ntawd tam sim no no ces Ntsau Ntsia rov qab tawm los mus rau hauv xov xwm no, mas yog qhov hais tias Ntsau Ntsia xav los nkag ua xa mas xib nyob rau hauv uas koom haum EU, xab phaj Europe na. Tab sis mas raws li hais no ces xab phaj Europe tsis kam yuav nws. Tiag tiag ces xab phaj Europe lawv muaj ib co nyiaj na, es lawv yuav qiv rau Ntsau Ntsia yog 33 lab coj los mus phav thab nas nws lub teb chaws. Tab sis los txog rau lub sij hawm ntawm lub 7 hli ntuj vas thib 8 no ces lawv muaj ib lub lawv hu ua EU Council no lawv sib tham ces lawv muab cov nyiaj no freeze lawm. Qhov teeb meem mas vim hais tias tam sim no ces Russia niaj hnub qhib lag luam nyob rau hauv ces lub teb chaws Ntsau Ntsia no yuav nkag rau Russia tas na. Ces yog li ntawd ces lawv tsis tso siab thiab no na, ces lawv thiaj li tsis pub nws ces uas yog vim li no no ces Ntsau Ntsia thiaj li thom nws daim ntawv ua xa mas xib hauv uas EU rov qab lawm. Mas muaj li Turkey thiab uas Ntsau Ntsia xav ua xa mas xib nyob hauv EU os, tiam sis mas Ntsau Ntsia li ces tam sim no thom ntawm tsis ua na. Number ob no los tham me ntsis txog rau ntawm Fab Kis teb. Nyob rau Fab Kis teb ces tam sim no Fab Kis cov prosecutor tig los mus nrhiav plaub rau pha thaj nas Marine Le Pen thiab nws cov neeg rau qhov lawv hu ua campaign finance. Hais li ces lawv teb chaws ntawd los yeej muaj cai tib yam thiab ces pab no lab muaj cai no na. Mas tam sim no lawv kuj tau los mus nrhiav cov no es lawv yuav los mus nrhiav vib thim foob, lawv hais tias number ib no mas yog muaj embezzlement, muaj neeg nyiag nyiaj. Number ob no mas muaj uas nim no neeg uas dag nyiaj tej no, pon pees tej ekas xas tej no. Ces yog li ntawd lawv tseem yuav los muab Le Pen tsev no coj los mus teem txim. Nyob hauv Fab Kis teb ces sib foob tas daig tsis muaj leej twg tau xiam ntxhuaj lais nyob hauv xab phaj. Ces npaj no muab pab uas tau xiam nrov tshaj plaws tig los foob hauv xam. Kuv tham no rau nej. Number peb no los tham me ntsis txog NATO, ces NATO no mas tuaj mus sib tham nyob rau tim Washington DC 7 hli ntuj vas thib 9 no, ces peb sawv daws xav mloog hais tias ua li President Biden muaj dab tsi los nrog lawv 38 tus thawj coj no sib tham nyob rau tim Washington DC tid. Ntiaj teb los lawv sawv daws xav mloog tib yam hais tias ua li puas muaj qhov possibility hais tias Putin no yuav ua tej yam dab tsi kom ua rau NATO no, qhov peb sawv daws cia siab rau NATO no ho poob es sawv daws ho tig mus saib Putin thiab no na. Ces yog ntawd cov no yog cov hauj lwm peb yuav hnov nyob rau hnub no tag kis thiab nag kis na. Number plaub no los tham me ntsis txog Palestine nyob rau hauv cov neeg Palestinian ntawd lawv lub Department of Health tau tawm los hais tias fais Israel tau tua coj luaj ntau rau lawv ua rau lawv cov neeg tuag txog 19 leeg no na. Ces yog li ntawd no mas lawv kuj muaj cov neeg uas twb nyaib los nyob tau tej nyuag tsev kaus tsev rub ntaub xwb los tseem raug cov uas Palestinian, cov Israel muab dav hlau tuaj tua lawv tej vaj tse ua rau lawv tuag tag thiab no. Number tsib no los tham me ntsis txog Ukraine, hais txog ntawm Ukraine ntawd no ces nws kuj los tham me ntsis hais tias Ukraine mas yeej tseem cov Russia tua 40 tawm lub coj luaj tuaj ua rau lawv cov neeg tuag 42 tug no, mas cov neeg Ukraine yeej tseem muaj cov quaj nyiav lawv cov neeg ntawd xwb, los cov uas rescue worker, cov first aid na, cov neeg xub mus txog tom cov chaw ntawd tseem mus tshawb tej pob zeb tej pob ntoo tej qab cai ntawd seb puas muaj cov neeg tais tuag nyob rau hauv li cas, puas muaj tus ciaj li cas, es lawv tseem sib pab tas zaj tas zog. Vim hais tias Russia tua lawv, Russia tsis yog tua khaib thab ham, tua ob lub tsev kho mob me nyuam yaus, lub tsev kho mob me nyuam yaus uas lawv mus tshawb no tua kiag ib ceg ntawm lawv hu ua ib wing ib sab ntawd dam kiag tag nrho tib si no na. Level off no txhais tau tias tawg tag poob kiag tsuam rau hauv av li os. Number rau no tham me ntsis txog rau Russia India. Russia India ces npaj no yawg Modi kuj yog tus tiam hais tias li cas los nws mus rau pem Russia tab sis nws tseem yog Amelikas tus phooj ywg, rau qhov Amelikas yuav muab cov kev lag luam uas supply chain nkag rau India zaum no loj loj ne peb. Ces yog li ntawd nws thiaj mus ntsib Russia mas nws kuj mus ntsib nais nam hais tias kom cov teb chaws sab hnub poob no ho txhob ntxub nws thiab ho txhob ntxub uas Putin heev heev thiab no na. Ces npaj no Modi yuav los ua nws tus Prime Minister rau India tiam peb no mus ntxiv thiab. Ces nws cia siab hais tias li cas los nws yuav tsum tau kev txhawb thiab pab los hauv uas Russia los rau qhov txhua yam txhua tsav hais txog kheeb sib tua, ces 51 percent ntawm cov khoom ntawd yeej yog muaj thiab tuaj hauv Russia tuaj tag nrho rau India na. Number xya no los tham txog Turkey, ces Turkey li ces congratulate rau Turkey rau qhov hais tias SpaceX tau xa Turkey lub hnub qub nyeg mus rau saum ntuj li hais lawm. Lub hnub qub nyeg ntawd Turkey yog tus xaab ees ntawm nws cov nas vib thaj nyas xaj thiab lawv txhais tes los, tab sis tsuas yog hais tias lawv tsis kam muab lawv lub hnub qub nyeg tua mus xwb, ces lawv siv SpaceX lub coj luaj tua mus rau saum peb taub hau no saud. Hais li nws kuj muaj qhov delay tiag tiag, lawv hais tias yuav tsum tua thaum 5 moos 40, tab sis lawv kuj muab ncua txog 7 moos 40 lawv mam tua tau mus rau saud. Ces tam sim no lub uas nim no Turkey lub hnub qub nyeg es rau no yeej nyob rau saum ntuj lawm es congratulation no na. Number yim tham me ntsis txog rau ntawm Iran. Hais txog Iran no mas lawv sawv daws los nug hais tias ua li tam sim no twb tsa yawg puab thaub no lawm, sawv daws xav pom dab tsi hloov nyob hauv Iran. Ces lawv hais tias ua tus yawg no mas yog ib daim wild card xwb, qhov hais tias yuav kom nws los tuav tus president no yuav muaj dab tsi hloov mas tsis muaj. Qhov hais tias lawv yuav ua phem rau Israel li qub mas muaj no na. Nws hais tias qhov ideological ntawd mas yeej tseem yuav muaj, ho yog lwm yam dab tsi mas tsis muaj, tsis hloov loj dab tsi ntau nyob hauv teb chaws Iran no. Number cuaj no tham txog Venezuela, hais txog ntawm Venezuela no ces lawv kuj piav me ntsis hais tias tam sim no no ces lub inflation nyob rau hauv teb chaws Venezuela nws kuj pib poob lawm, lub 3 hlis los, lub 4 hlis los poob, 5 hlis los poob, 6 hlis los kuj poob lawm thiab. Ces txhais tau hais tias lav thab npas Maduro no nws kuj ua tau tej yam yog es ua rau qhab khoom xij nyob nram Venezuela kuj pib poob nqis hav rov qab lawm thiab na. Qhov no yog ib qho zoo rau nrad no, tab sis lawv tseem yuav saib kev xaiv tsa 7 hli ntuj 28 na. Qhov xub thaib no tham me ntsis txog rau ntawm Israel, hais li ces Israel pab tub rog uas tua Hamas ntawd lawv tseem tig rov qab los tshawb xyuas saib Hamas cov tunnel los yog cov kev mus hauv qab thu hauv qab av peb ko taw no puas tau tas, puas tseem muaj cov lawv hais tias tseem nyob rau lab dam functional, tseem ua hauj lwm thiab tseem zais tau neeg nyob rau hauv no. Mas tiag tiag no ces fais Israel ces lawv yeej nrhiav tau vib thi tias lawv yuav tsum ua li cas lawv tua cov no kom puas kom tas, cov puas tsis tas lawv nkag mus caws nplaum rau kom tawg kom tas li os. Ho hais txog qhov hais tias ho nyob rau cov ho khiav rau tom ciam teb lwm teb chaws rov qab hla tau rov qab tuaj tua lawv los qhov no lawv yeej dab zoo zoo tib si. Nej twb hnov tias lawv muaj ib tug ciam teb ntawm Israel Egypt ntawd lawv khoo nruj kawg nkaus na. Ces npaj no lawv yeej tsis pub kom muaj ib qho hu ua civil security disturbance, txhais tau tias tsis pub leej twg tuaj tua tau lawv, tuaj ua phem rau lawv. Ces lawv muab Hamas cov tunnel no los laab tua pov tseg kom tag. Lawv tua tsis tau cov Hamas tus noob xwb na, tab sis cov tunnel nyob hauv lawv tua kom tus noob no. Es kuv yog rau twb vam huas kuv tham no rau peb sawv daws es nyob zoo nej, peb mam sib ntsib dua rov qab rau tag kis na, sib ntsib dua. Kuv yog rau twb vam huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.